Ebiro by'okubwatya nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Biamono omwanchwa omuriria on Daisy TV obwansu bwomogusi nande ngotogia ngoro ngotogia omonguru abwe esakobokirie gose sole chinga kiemire chiga chia lero na binyarikana nga ande asole mbono mukale koboka ande sole mbono mukale korara ande sole mbono mukale gokiamuka igwando nsi sole omwanchwa omuriria nebiro binde ebiya ngo kwarigania ase omurobere kurukunga obolema ase obogima wetera Daisy TV obwansu bwomugusi taseni ya chirenkuma na mbeyemo okorareria aso munwito omuya omwanya getinge omwanchwa omurigereria inyoranga omurobere kurukobolema aso obogima yokugochira kirenga kiri tukorone bamwe biga bya lero tole kirenga kyo gosemia okomanyia na gokogokia iguru ya mangana mange aliatungetie ose arengete abantu baito abare nobolema omwanchwa omurigereria nkingo chana kora nkoreta abageni twasanga enkwana kurwabo nakwa engane entwani na ende bali bakomboli obokwere nchera boro omwanchwa omurigereria ndero lyo kabuta abororo gochakira next time obokwere mburaroro wekera omwali wekere bomurorega yatokanga tuesemirie tuemanyirie na boigo twegokirie igoro ya mangana ayarengete abantu ba minto abale nobole mabuna botambe nche nomurario brother power Jared Bafos nkobwatira na ensema yemanyirio noyo minto Lydia Mose ehariganie ebekeange einde buna twachakirega lero nimba tomageni ase studio mwancho murigeria tali mogeni mono noyo minto verito kobako masama tukamaega lakini ngagetenga orachire break asinini lero ngikona gwete street iga kuri wiki eriga ngocha komosaminga ham ndenjwa rona moretirega ande atotebinki togusanga litukiriga lero ndugunga kiese kwarumbire omuraria onda tebenga asanarumbia bantu bale anje jinsa machino bono iguro chembura nda to abande ba rona maje yera ngora kinende generally bantu mbia bale asanarukorwa abongo riri bageriga ukwania umurigereria na komo tebia nga nande rero yakire tukuri bune yasabangete tukunyara ko batogusanga nande iguru ya obalema amo nokomenya nginyuleria omurigereria one amarieta o matenkare sana mwako wachira abori omuraria yara abe motukabera tatoiga ndoje yara kiremeti nyamwabe etano mwiga lakini asa marieta asolira kuda utare ngoro round tu arenga ongoro ku maranga ondo yosangara kurwa umugonjoro na boigo nimbwate njomanyene nimbwate obolema that's why maybe toju kukwana out of experience na boigo no kumanya kwane yamono murashi ikwara chitata koranga Dubai kwara genda chikora kwembe golesi bina macha aliande umuraria so buri muboiga nonya boikatata meko minyoka iganaria so koliyo bogima ona una tu aberto konya gweta etaiga na andi baka muna gwaje tikonyora eko garamboro bogima goikaburi kigwe egere nari nonya na kero muntu okoroka sabantu kwanyora nga atrisio bomba tomboro bakabuno bwana osekori elimbonga buno gwara sitai oyo kokira so imugete na bakonyara gokombe atebeka na ekena ona kieko aratuda ntanya gutwari biro bio gocha na ngwaji gete round ende ngite nyari kanite senge na renge pisi yake akenenda bono na ki na kwanyora na sai bwanjire to mena nere sendiera biamona so kole bacha mane kieni kiara chenche alino na murigeria uko batenga uko misi ugotaka mono yes haya ono lero maranga sangara mwancho murigeria mumanyete botambe gagocha twakwanira mangana agarengeteri chiko mono lero tinde tugambire mangana ichiko yona murigia turakembaka embaka nangona gwete binyoroiga nangona gweta makoriga ne town yechito nanirenga mangana nale abisekanete asabantu baito bale marete atara kwanwa isikoga iga na ande atamaka tinga na koreteki naro kuna bono injira tomenyete
obomenyo bwa abantu baito abari no borema kwa mfano bono igendo nimbwate emegana ebere timati gose ndayeroke emegana ebere gochirana oyomo actually yonsi ni ya abasacha babwata oborema nabangina babo batabwati musacha oyomo obwata oborema otaikwenya pi omorugi oye nere bono gokora kire yento musacha oyo igombwata habari nga kuruchinse mochiria chiasaria akorokwanga isoge eskimu chinse moche nyamira ngana baka imogete akarute sumu munwa karuta kaliogo munwa ngeindaru enseye ngabono oboremo obo igoboro mochande sali nkibako bunanke bakaruta iliogo munwa tegene tinga omonginoye nabwato obwegeno boli akakorereki agatwarire nyuma atarare mara bono igakagerete tari bumaye nabwate igakorere rio musubati abwate omurugi abwate ne familia nkego kina njero musubati amesete biyago sekabuya wakihesabu ngabono munakwenda gochipa araria nabanda gochio karaki nabanda gochiorigia ino yomo omuganonde ko musubati oyere bunangoreswa no musakione gakontinga musubati ere in fact iganchito mugako ekianda gya 10 onye ndiri ari gutama angaga atamete kare kyagero mugako yega nyorto mugoso kono mube akabansi emetie nyigo etani 5 6 atamanyiri gose nakoreki nache koba moyo omugano kabere no musubati nere omugakoye abwato oborema ere nabaibule tugo no nere gachakanyo achita kubonyora karo monto monene kolendo obwa yere bono mbuli bube mono mbuya bali lakini musubati kagaki hesabu ngano njiti nkonywa munakerema akarua kamotigera abana agakambaro aya igonko yanyora kuruchinse mochi asakoro kunga celebrate chinse mochi abomet bo sibeto mete gali bagocha bato watch na bago ntumira mangana muna yaiga kure sema ya celebrate umusubati kiranyora ngo mugako yole maire igatamita gakoraki akagenda mugako yotemire osomiri abana abande bakoldere chisukuru ngagete umwana oyo mokepi kolenga no musakione okorokwa Vincent Kirui Biwot igabwa to umwana mokepi akare I think form 4 onyetara so mwako mutangani university bono mongino yoye ochagire koligie nchera kuna kongonte gesiringa bono ngo korandeki bono atagetairane nanyora ngama ngana yantaketo yakwanire buna yakwabire no borema emyaka yakwabire na borobo nande ndo chenge emyaka yawo onyeta yokoragere okuya na bokoranga yesanire uraruwe nkwana okay buya mono muralia I think still ina sense moya enyuomo no sense moya bomenyera kini enyuomo omaite buno moya to muralia bantu bande bonse komo menyata se nyomba no kuigenana eto kero bwato barama ustokora diki tubwati eya kabere oikotware ayo monyene bwesike yani bwere metinga na no mondo kora diki mondo asenjirende gesonge to konyarukanga otwara sera bwestim yani nga tibwiye nengeta abanga barama bange bakwenengeta abo musubati abo musaja bakwenengeta bono nakieko ero konyora ogotwara kuringa kero kende kera ari gusono morugi oya chakire gwesa busi akeiga oguchaka gorenge ringa oga iga nyoriro munda aside singe chongara deki so bina abeiriga yes singe njuyo gutakoraki yugutamanyangana ki still onyore kubige naine kageritinga nekoreki ninyarikane boyo ninyarikane wikira tatiga bono gwo buri singe njuyo kore mugo konyororo mundu kagucha gwikirike bwango mundu bona aga niria korerwe counseling egere mwirani amotenga none ero monyene abao koraki nabali buno oyo ndo ya atagituko kagera naam yes so tatiga bono manyaka nyoranga ninjira abantu e society ekurigereria abantu nabora nyorenga eita gusomo subati oyo umuntu bakakari kunya como tebi gusoba murama karo kende bamutebinga bono naye no muntu wite umuntu mugakeriso yes mugakeriso mugakerema so amalieta gete aliyoko nengeta yagera napuda bono nere kero kenda iskobo mubigo sa iskobo muriti gatumire telio subati oyo ongia kworokia etabigete gochiase umugako yoya yagero umugako yoya bono otwara that insecurity ya marriage kwarole so bona kitugo sabanga ekero society yenyene yanjera ni to muntu na abere toke ni toka banyumanire enda igamunyomete kare kerema karo mure maf ose iganyorero bare mararia obare maigoro
mwanchirana osuka no kekora bono umuraria abenga muneka roko nyora marwira yande bono tienda rako buri muraria abugu muntu ukina buya yaika kati kwanya ruse kwabere diagnosis kwanyora obwateka cancer kaibo kwanyora obwate ukimwi okay igitari yere to de umwe turi yoro mwiso bubu ntari certificate ya makweli kwanyora yes because nabo komenya buno nde bwenza na tigatwiri no kore mo boigo twonjera ngana ki oyo bari mu kwabonyorere so gwetera achari na hayi nabonga bunoria umuntu undo uri bwensi obyukagerete gatari murema gusana benga bunekero kwarenga bumape mapepe getoko nyara kego change na geke ekyo guchenjia embu yawe yo komenya egero nyara komenya negende keso bugimo bwikira mbuya mono murari bono emigane yo ndoche ngata yarega azikota koreta chi results igando cho mongino kurunga gender sugu community health volunteer koruchinse mochiri chia nyagesenda Maran sub county eriswalindira komboliga onginyorie egerendi beke turi kwanire bono nako emigano y'abantu barenga babiri oyomo no muremaru wamwire ngabono bugimo bombo kore diki mbobwati nyencho bono tigankoreki tiganduo oyo ndi muinaiga no yo musubati onero tarare marabonere oroche nga nchibono bugimo bombo kore gento kieke mbokoba in fact egento kirwa kwana igoro ya self esteem no gweanchirana no gweitaba no korengelinga bono yabeire bo maitenda gotebie kareiga kirona gukorete kareiga gingo na gukina iga inya kana negete nangeta abaiseke naturally njira basubati ntware gokoraki ntware gusanga mesemo ni enjara nendie miaka 7 omusubati yanga ndongiche mino ngabono basubati ba mino bangenda tinkoria sende kwale kwanange enari gwake sabu ngabono bandigirire tibarore bunanko bega indi bachikongamba bache goseke kirona akorire kirona achire ngacha kungaini akarenga tata bantu nabo bakaraba ya kwanse goiteka bagochorera bote bakwa bakige chiko bakuragirie so with that low self esteem egerete bono musacho oyo aikire level yo gokoraki yo konywe mondo tenko boliga ngika kingana naki omuntu araire goitaberana kegerero chibono kesi buneke kio yo minto yo kuruisoge igonyigwete ngana omuntu bono ole maire ange miaka 6 ekarego chikoera muraria so gweanchirana itangani ntagete kurara kebeka nga ekero muraria ekonyarikana nga kwanyorire totebe nga ekwanyorera bora mu iguru na bekonyarikana nga okweanchirana nkoiregeka mayo gwanjira ndalaisigo gekororo chete tebe example okwarenge gutara buya abo gutara bakege tunugoro gwatara namago amagorao ile tunugori okay yaikire bonenga kyo sukwa guturo amagoronse ese ngichoita ya chari use oborwere yakora kuna bone sukari na bekogero guturo amagoro so ukore bon in other words obo wakoreki wachenji umurana nataka kokotebinga we could understanding obore mangenduki egera bono tumwe ku understanding egende ke tukubona obore mangenduki obore ma ingisukwira na asini ya second yamo umurana obore ma nekero bwate condition gete eye ogero tari kunyara kokora ebintu biribi bibwate kokora byakera ritu obo kimugwa obutari kwenda unabotakeire unabotakeire koba unabotakeire tebe asogotarro na bono for your case turikora asenchire nga bintu bikogendera iguturi kubirora nembiro ntakore bana bono goitero gotaro kwa mpire go gokora kiko gutanga bana so umurari na goteba nga etuira na bono maega nga ogotianjirana it is a process it's not just an event you walk at once negento okunyago ngora nayo monyene oberedi umaito gwanjirana umuraria nayo monyene ogosibuka bwanjirana kurume ya obonenga nga ekero gwachire as a visit wa pimiru kwanyoro ngana okorete gombo kwende exambeke egerengerete naga kwanyore nga ki nubwato buro kose karukeri kiao keri kobulinene yes no gutwara liko bulinene liko bugate nigusikia no bulinene oguno barema umurari gento kende no kugunze gatokuruka epilepsy aseyo oguno barema ogutwara ikare tari ya kawaida no abatokuruka eri abantu aminda barabu abatokuruka basota batobale mabweli sankwa bweli sankwa no barema gekogera mutako bamugasona gekora mukora bakobeka chikopia so takunyana kana mugondo akore gasi engatiyo kogira yokugamana tema umuraria ogweyanchirana ikugokwira process bura no murari tiandara ko bolinje naye nyito tiyanchiranete
tuyanjirane tugasabiri tanga ni nyasaye iriya kabiri nyasaye agatukuna tukiyanjirana kune condition ye yakorete ere ananga turase turi umuraria boni gatinda arogento kenene muntu yonde togote umuntu yonde ubwato nyina maguru amite yakoranye no kulisoni nabokonyoranga onye kuguru okomukwa bwate kasuru okuwasi ebire bona chinguru cyo kuguru kokomo kirimoina okire to na to wali nyasa na parance kwaro so bona na incho no motivate ya so bongo ya gara bona twapara endo korokanga the balance of nature yes kwanyoranga at least bona onde yora korek onde yoko kanengeto ngina tenga umuraria nga aso gukorera ne society ito nero yenyare kwembrace omonte karanyorero barema osekera omonte iburu no bare barema iyo turigererio murari buna bono yari gutuka nga society nja twanjirane den kuna to bare mabwe kora ndu ito abantu baria anga baria bamwaso ba konenge ne society bari kwanze bechanda twakinirete neve twari gusiekere rumaya ndebinga nanga boniga ntora igandi siboniga togukwa twari gwetera tocha muche kunyara kantu ari gotoika ande tukari bageri gwakera no na baibuli baito gekara baibuli baito mpanchete bakatwanjirana nande bakarengera iguru ya nyasaye bakatwire suku ngana baro gitwa marieta because ibaro getwe ekora mpale bande ba ekogenda sa baibuli bande mbaka yubu bakabakwa ngekora bago unya birema morore so lakini mono asa matuka lero na bono bakwa ande nano bago uri baganga mutari kurangiro yonde akore so nakina usa bomuraringa ekero kwanyorero nyana bare monye no gwiguru kwanyora ihanjira na ritanga ekero kuyanjira ndire yura nyari gusuko mutu na none ngenje wate abo gotegena noko kora kore kora in other words have self esteem gosonya terio development okay ndoche nsemo yetu ya Facebook area Ndizi TV News Digital umulire kurokunga Sospita Osiemo agoteba following Sospita Osiemo asanti sana sokoba asomoro walema ase obogima ndoche umugambi Joseph Nyagetiria agonte binge gobali na Gideon Kabinga Douglas Angonda ekegogi naboigo omongwano kurokunga iziti momanyi agirtandire gantaro chibuyo umugambi bagontenga Good Shepherd Hotel igari mwasila kebirigo barigeretie Ndizi TV bakonyorobo semia iguru yobo menyo bwa bantu ba minto abali nobolema now umongina gender sugu ole community volunteer kurugari chisemo chia marani igarete gentuganga twanyorira abande okonyoranga ekeranyo leto bolema wetera achari wono umuraria community volunteer no munyegitari kwekenyoro okay biamono segen joko kesiekio biamono netari kwekenyoro agontebinga ega konyo muntu na bolema akabuneka egetekio mogongo na respect code yes egetekio mogongo bono ebintu mbire byasalegete buna bono esabali ya mabuko sabali ya mabuko haleluya esabali ya mabuko kwanyoranga taiteliko tombwatete esabali ya mabuko tele sabali ya maboko ya mabuko bas esabali ya mabuko ono umuntu thank you umuntu wonero yo wono kwenengetanga bono maybe omonginone gosomo gakone asingintu ikocha twachirane ka twakwenda obogeni bono koranga ochakire kuliye bigori bingaho bakoraki bako chikomo obogeni ingane nkonyare kanere yabeke nenda turu kerengera kiao iganginyori nko kerengera yake mwana rutanyisa machonga taronga enero bigari umuraria ontagete naki ekenaboke ko muchiko gwekana keri twate abaigoro yo self esteem umanyete none sabali ya mabuko nakoga tabo kwanda karota chombe botuko gose karoko na karota chombe ngagitaba kusimunyu mutwete bose tuna mandaba ngaini bono era gotebo muraria nga kinde gionse gekwenda no bongo ni tukanga ase spino ya twele shida na beko nyare kananga ikasore koreki etoke pero kendo gutara pako ike oko utare pako kuri sabali ya mabuko na beko bekaso na beko be igetiru lakini igentongero gweyanjirana nuri nere uyumoko tara nere uchi sabali ye yumoko ando bagani komo nere anjira nenga na beko le matikani gionsi kuru bongo imige koreki kego jaga ka kwanjira nenga uyo kwenda nere iga kwenda ngora uso kwenda nere iga kwenda buangu ku kebugate kuru birengere byo mutume yes na boko nyara bono no physically na boko nyara koreki ko accommodate usina beko nyara kana munyare ko genda amu muikirane na bengo murari dara ko boriga
unabona karo toka na sabari nyuma yedenga tubwati maisha lakini ubwata mago magoro nimba asenjire ngano boko genda bwango ni obongo bwane minima yedenga tubwati maisha lakini aboko nyara kana bwango no bwata mago na ndio yoga ni ngenda ngore singe jwa magoro ana bwate the one okay lakini maisha ni kora taki nabo nabo ngor asenjire nga ogunga bese amagoro nawo kabisa maisha ukuna ku understand na kia senjire nga ngoro bongo ime tuchake ku understand ko bono nabo tukunyara gukoraki gutarabia asenjire nga umungina boyo bakwena nere sabari itanga ni gwika mwana standinga obugimo bwa chenjiri sabari onye bare kogana kilomita 10 boni ngana kugisa 10 per hour jibenga 10 per hour ono chebe 5 per hour so bono ga just tibirangererie biboygo no mungina nere na wetha sera bwesti mungana onye na bairega stiri sabari na botoko genda astogwika tokoreki tuikendo ikabutuko amari bicha tokoreki ngiga egari eto njachaka guchemuka wono te gucha gutira binyami yoto muno yagatire ono moko genda mwiko totebonye kero kiri mwale kwanda guse amabuko muno bona amabuko rugora mugwika gatika bere maatha ego guse nkiumbu arakumia kero kindi yagera egari yakora mwara tonyeria mache yakenda na community nga no ku understand ku understand ti as a family weto bole maboro all note I'm telling you ebokoba enyumeje ekobobia kubwa religions. Aha. Yes, ila senjireninga no ku understanding. Yes. Biamono nara aba bakronga Geoffrey Onsase. Umorari ndara konacha. Ekogara mbale na hari kona ero tabune gitino no mogongo yu. But still esabali ya mabuko na beriko. Tebanaki. So asenjireni no ku understand. Tebanaki egali nere korolekana ngirekieni ereke DQ. KDQ lakini hiyo kinya byoto yarosire lakini wanya kuruma gane KAU waeta linyamira ko kana kigali yakora element o comment na ku understand thank you yes Geoffrey Onsase kuruma kutana hotel Nyamira akonte binga brother power na maranga sangara lero mwana gocha gonkwane Geoffrey to gocha obeke none kuku ntuna ntwangete kende boli ana twabeire buya mwancho muliria inyurange yeko ku Ndizi TV obwansu bwo mugusita seni kiao ya chire kumana mbe ya mokoraleria somo to gweke gusi nabo igo inyuranga ntara korango gotenga na ki ogutwakire kura igaria sekuza awards Ndizi TV igaria abancho abaligereria inyuranga okogenda garia tiganko ya text technical gali montomere area ya web ya online lakini text yokogenda ase message chiao olike kuza otume gochia 15601 korugabo obwatie instructions otwakire ekura intwebuna Ndizi TV inyana no tonyara gwetera social media pages stations p Facebook page yeto Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News Twitter handle yeto gose X @Ndizi TV News mwancho mulilia nabo igo website yeto www.ndizitv.net omwancho omulilia inyuranga obolema asobogima na romurira sembe obonega tuli na maranga sangara ntubwatimanga na mange tukuna gusanga tugasinge nchemi kana abantu bakonyara koba bagotoretera ya ndoche nonya no monge no kurokumera ni sangara kuro mugoncho na bagotebanga naligireti umonge no monge na bwe miaka ya rasukire yake igobona pake karo monge na bwe miaka une ya tuligireti igona bokoranga ege kaseni kya Ndizi TV useli toke TV ngatemete asanta abantu na ndike bwate umungusu asanta now maranga igento kero ekemo ntagete igento kero ekemo ntagete bwerese omo ligererione ngunyare kanere ekero umontale maire muna kweka kweresariria kwanyoranga bono ibirengere biyaye byabere ntireta koletiki etali nakiturate bona there is a word I'm looking for ebirengere biyaye mbiri stable mbiri bikiranu yes kwanyoranga mangana amange batayo karagento kieke tali gatogenderete igo ndoche oyakoro kunga Pastor Dan Ogutu aneni bwana anasema anatuangalia vizuri kupitia Ndizi TV hata kama ashiki kikisi najua Dan Ogutu anatutazama vizuri and God bless you my brother tutasaliana kwa njia ile nyingine abuna abantu ba minto kururoche mahatiga agotebanga mahatai tota no tamenyete kusano oino mo kwa actually ko bwangu ngo gatoro mo baga mahata bugana
nontomenya to Okay. aye Yasa. oyo kurudano gutu igakuru chinsemo cha uyoma lakini bona gakare mbita mata Uyoma. osoba Uyoma uyoma garo ta kara uji mutwari. lakini bona igakonte ngare mbita ga mbita mata homa bay no atoligerere tikuru mugaso agete kyangarari now obongo ngochibole bwabanga nokuburukana kero waburukande umuntu omanya goteka advantage to goteba goso umuntu irari bagariria ochaka bona okore ntubita kare tiki birichise chiangete sokoro yana abika gatinga bintu birichise chikore gento kieke chise chiangete kwanyora gose no musubati enyoro mugano twachite ko kwani omo mungwando yo mulengo muko tonyanga omongino ye ngaya ngana mata ngane tukia chiko karaki etukia chikorosio kakuirana etukira ne kwarosi ngekora tiki gento kieke none kwarosi ngete tio kwanyora ngabanye nenka mbaroche ngo muchando no koreteki noro lakini yo yaye marango mole maru turochi mocha okochi gwa advice una na kumurule minagoro kubana omusai okochi gwa advice nga ya no mwisho moke nandi go monyi gwereti bujo ko bana ale mara imotagete monguro bolemo advice kwanyora ngabona ngende kora maybe chi family chinde kwanyora umusacha buno yobono kwenengeta omukungutara mokolera genteke lakini singe njo kwenenge toko ne ikere kere ndo kere kebeketa kere correction tali digo correct akara renjire ngao kwana rango monto buno umuragia nakitwate banga itangani eyuno gotatwara gendo tokuruka kuria self esteem eye igikuru kurwa so gutanjerana ne condition gotene status eri omuntu ore usenjiriri kwabeire yoborema ugutangirana mona bantu nabo umuragia abo bakobayigo mbali banyoreiro borema iguru mono no ana babandi mbali barabona bakwenengeta usiba bakwirana na lakini mono mbali gekoro mate umuragia gente kigani karugi akira asure na kigani igeko bengegani sana kuje kujanja na tadaisi ekaro kwa rakiri gento tokuruka self esteem usina ku ubwesiki bwayo monya igo twale gento tokuruka stress kurwe stress tuhatware gento tokuruka depression Noloja mangana de bono lidio ko nyoro monta ubuti ko mwadi advice pake gento ragendo kwa mate ne gente kira kinero kara kwa bekebe ni singe nji atati depression ke ko sink deeper into that depression mate ko stress na ko defero buntu na ko defero depression bane karore in the state of depression iko ko nyora nga kene kionsi iko ko kara ko negative side iko ko rata yari nga egwali yeteyo nana words igento ngire ko to tenga iko ko ba okurusana ni ukuru ase society none ndio kawaida uri inchira ya omenyete nsi yao imaginary ya ibweka none simyene gusa ngo tebanga yago ko bandali korona bona iko ko nyoro detached from the society ne karori detached from the society na bekunya kana ukwenye tokoreki so ne kiko ko rumuraria okonyora abange abamavu abange iko banjite kuirana abange bali batara accept the condition yabo nga still with that condition nabo correct nabo bakomenya komenya konyanga ni society nero warore nero ya menta kumanye society kewe igetanga murare karo wakwereiru gachole karo wakwereirwe kumanye kucha kwanjira nange wako no takwana twatebya bantu nga makwina mako ya jata makuru ekera woje nabenga mnobono kole mu muntu ngokana konya kole mi na bensere ngabono ngano nyiko buturi twa maguru iga na bensere no nabo komenya nabo ko basupported ya igentu kirike konyora yo mwanyane igoji kole ngaki ikobono tinko banko genda mugondo igentu kiago chando bongo ya kwa tole state iri bono kwaranga kiro muntu ya kwangete kire gendo ge kwangete kiye korona nyumba nyene umuragia ase twara to gutara iro kabanda abanyorire obare magwetera chiachari nyuma batara akorera counseling be yanjirane igo konyora amete state kuneri echono na banda baba bakonyora gusina marwire tate rugose kansa bwate usate rugose no kimwa bwate nyuma ataranjira nanga sina bakomenya amatukari yese ko bwate amashariti igo konyora ko ngiya gutware ndoguruka chindobo kwarore chindobo ichi wita wetire jiri na gotebia one to accept na kuko ta accept whatever of stress kwarore kurwe stress no omo ichura no bwibirengere yes omo itinya no bwibirengere kuru omo itinya no bwibirengere yo wotore ndoruke depression bona ga depression ndi yoko nyoranga oruita ase society toli ase society mekebirengere igoroke mubire lakini kebirengere tokora tiki toyo bona karako no muntu ago kwana igokora mu muntu yo igachire ku intruder ase seri aye yo menyete imaginary eri ngana yebwe kore na biko kubure yo bako so na kana twa batebya nga aba rigeri ba mi toiso konyara kwa accommodate gose kubwata abantu aba ba minto babwata barema binde byose biko korekana
tokonyara muremavu gakweng'enta gekora asa abantu ababiri bakweng'enta omuraria abande babo mbarororo barabarema babiri bakweng'enta okubayo oborema omuremavu omata oboremavu ngoche buna challenges ciaye especially nyituranyara ng'akioko chakwa kumule navigate through echiko bachire turiki sana kwanyara ng'ano no konyoma inakuwa issue kwarore kochiko kwana gusira omusubati kwanyara omusubati totete kokoraki kokoteka gusera erena itaba abasani bameza age basacha bakubura bangya komuketeri oitabera ichazi ngo oitabera aba bande bakongya komuketeri osisa baya kwanga yes bakongya komunenge tanga ai bono gana basacha babura kokwachi kokoraki kalinde igonda tebo murari ngambi ya mono egipinde kikiani gyabere kurukuru asege tueke yeito kiandisi kyabere gekosomia abantu sikali omurari amatenga rero abantu bachakire gochenchembwe ritwari kurikireria abantu babugata obarema rero kwanse bakurwanira abantu babugata obarema especially abanyana basubanje bakurwanira abantu babugata obarema gekoro omo yatonye murema 40 side gento getonyo side kumunyoma ikone radi side kokoraki radi side kunyoma tari naru nyacharuka iyandete so asenjire ninga omurema afonyo tegereire iko kwategereire omubiro omugima paka ebirengere ebigi turakina bate omurari nga estate yyo konyoro omuntu out ko ba advice dikwanyara kariko nonye mu muromi no ko advice ako advice yasubya akira yawaka hakero ncherembe eri cancel nyo muntu uri akoreteki akaniri obo kuru obo ngo bwa yime tara akora kitaranje ntonga yako mwake biranye guseto mutige ya na benga buno murari tuwate bana ekero kwirira mu atu get confused nabo kolera ncherende yonse akanya role confused so until and unless onyako ba cancel ngora with the time so that you come to terms with the karabit bono omusubati naragonte guru please kata gonte binga yale agonte nganchega kinga yo musacho yabo yo kwangu no mokungu ngayale njenere ngata getareruya please kambi yole madena abange bale sana sika batarai sawa bono maranga sankara yes tochega what is the role of the society ekero ya ikiri kanga bono omonto nare gaiga esingincha mangane kabiraya esati yabo yes bono gaso ruete abaiboli ba omato mukungwere no monto chite kurusiko kwanyolera ajali na wako imukate nga bono nje tingola tiki tingo tegeti omusacha no monto mumeranete nonye buko gatranga gotika na nyoko mumbi batane mo begente kemo mbali awe koncho nga bono no wale mabwacha nje tingoleki tiganduo manye kubwate ntatu bwate nilibole linekerongo ogochiko discussing anaki esa tinere goteba iga muligeri omukungu oncherende yonsi oyo ranche komenya nere kwanza tocha akire kire so tricky so tieta snara talire konyoranga bono omonto nale marite goso omonto nyoliro bolema bantu bamwe bakorire bachire it reminds me nalenge nyageta algete yemo iga miaka 3 yaetire aso muronde konya buturu kogoro sori pikipiki yakorite ya muyereti muroyo egatoka nge familia yanje igete kororo muise kigete abatete nganera gocha gokora gento kieke konyoma lakini bagaetana ese weta embuyo musubati yo yetarengengi ya omumuro yo kacha kubuturu kogoro umuise kole gatoka stiri tarakoraki tarasoka namenye to ngo bati town igete gantari kokwana nere yamyete mirango ya maega banga bono gaki bakona kumulinga bono gaki tikanya lebo minto ngatika gaki tomoletero umuise ko karamba igete gwanchana na bono gaki na acha menye bunare igo kicha ili bagara akubosa chakera abu manye gocha oerese error society nere yeye no gote yo monto nga yencho Wilberforce nabwo atobole mona tatwara maisopi ol mo rombo karte gendo kieke maranga muro tuna tabwati kogoroiga lakini rende mamo mwabo nandi nonyemo muro mwabo nonyen kaseni ya moigwo sokoro omoigwa okaseni ya anko ya moise ko mwabo in fact nali USA na moko menya biya omuraria onda atebenga abubono no still omaete omuraria tuatebanga ntubate ndokoroka acceptance o accept yoko ikokurase omuntu omonyene amone society ne society ne bwato nero accept kwaye onyo omuntu karumurema wike mu accept igo step number 1 is society e accept yo muntu obo ngole mai kero bagwikira bateba ngaka no nonde bwense you know society ge chakire to individual oyo garateki oyo bwato borema orare ikamanya kubwaterania aba bande bamenyete nabo bozi amo abuchakira se family twanya kuyigura kogenda kwenda yaro si society you know muraria
egatinero itabutinero gati society ne environment environment ne minute nga bari ba onchukana inde oyo minute oyo tayo tabe kriase environment bari ba monchukana inde bari monchukana inde lakini ko topona yo society iye minute pa koyo mole mafu manya no akore uchakerere yes meaning acceptance yetu nya ukwana regoro yo obwata barema still acceptance yi you never ko base society meaning society tera accept muntu oyo inga opore mugo bwaye tera mininga igatika ko mwanyaba ngiye ko okonyora bakongeotenga ngamorete igo no nde bwesi igoro rai no nde bwesi batara nyabana ikomigo rwabugo yes asenjirendenga umuntu bakomoreta tari ba agocha bache komenya yani obamoreta nga abo wasengintu yakiri baroche mininga tari bamoreta bache komenya na noyo yani nabenga no bolemo bono bura bure aido nga ntainu muntu ande wese bwati bure mabe kwa bwamenye bono murari kuboliga ashimi ngimore mafoyo tabwati bure mu warore ashimi ngimore mafoyo tabwati kende asidi mininga igatika ko bumuntu ikota konyo so nabe minetiko so twali koteba umurane kitu twateba society tigari tangani era error yaye ni yugo accommodate let the society accommodative so that accommodate you na kuma accommodate ige minute society umuraria ige minute erita society ige minute nga ebinte binge chi subculture ne bintu bine byita about mateto society tugate abantu bare of diversified world categories bono na kirenga uyo no yo mobo korosi society twanje ekora bantu ba tutebenga umurere tutebenga abantu bagwekaine boka ntokobara society ya moberende ntokobara society abantu bali okonyora baburukaine nali tokotanga ene society bone kero tuburukano gutwanjira ngo kuburukano konkororo no bolema is part of us yes na kuogara yako umuraria abantu na society tokoteba abana abantu bali okonyora abandi bakoreteki bataranyora bare mo na inyura ngo bare mekine kirabu ogoswasa chini chiosi kibwati machiko tarifio waka ukwenyororo ukwenyororo wetero mo basikona kwepiki ukwenyororo wetero borwaire wegari ukwenyororo wetero no na Afrika ya data ko Afrika ya madra ba kugwera usineli ya kugwera nyo kumukameta usineli nyombe ke tununse ligena likugwera usineli kusaboli usineli ligena usina magoro ya kubutora kuma ya wakore kwa bero umulema eminatinga ekero bwanjera netuyo sorry to mention this one of the video chile konyora chiracho nimbwata abanda kire kwanda sarunya kembene chiko koromo robeli koruhoro murundo talenge mole marunko reji bisaga bya machiko wansa nganya kembene ko senki kyabere chibasa riko seninki murundo nabakabete kerema so permanent disability can you see so ono asinchire ngo parema ekero otubwanjira ndibune so ati umuraria role yes society one no wa accommodate the person no ko accommodate no ko mwajira na koraki na change usebu na ai bole tu akoreteki ari bono murari na kinare ko bolinga onye ne onye ntuchi family chetu onye ndichi atukute na bible baito batukute ntibonene mbatu accommodate umata bible baito they form part and they are part and parcel of the society of course so ngo ko bolinga na ki onye batabete otwa batatu accommodate batapreti yaro yawe otwa accommodate bia batulende kuna mwana onde wenzi we could not be here by now no. Na kitwala usabanga society bunende tukunya ko change kitwala ko basaba bali muri sky tigato teme ekero oboremo bwachire onye na se family toteme ko barabuna kasurende usesitende kasure yanda tebenga kuchange kwa bugima kondo once so that tunyara ko bwembure sasa asa twese ko bwanjira na igomuraria igo bugima bura koreki bura gende buya na to konyora nginje to gotenga ngamorete runde bwesigo ya omugo tena neki more genda umorete muguse aibuye kana bo koreki na bo konyoma wose no ko wheelchair wono morete lara ko boli wono ndega inite bigu nga orega mo morete ati buna bona bora nyara banga bakomerera matesi ko gara ineka ronkelinga kichire tayari nimbwatemo marango tangasire barimo komerera mate marango tangasire gari yagechiro mwancho muligire nyura ngeye ko Ndizi TV ubwansu bwo mugusi kitaseni kyao nambe yemo ime ya gusi ne county chons kirichito tane no mwancho muligire inyuranga nabo gotonyera gwetera social media pages chons ipi Facebook page yeto Ndizi TV News Digital nabo YouTube Ndizi TV News omwancho omuligire Twitter handle yito X @Ndizi TV News website yeto www.ndizitv.net
omwanchwa omurinya na watonyara gwetera Go TV channel 824 na boigo Star Times channel 195 inyoraga no tole asama meranio akuza awards 2024 inyoraga mamirania yega gosie kwa chitariki emeronge bere naibere chomotinyi to gochaka mambia ogatano gotwakire kuranke okoro mwancho murigeria okogenda asechi mes chia otinda nyora atena miaka yasere gotira nyore family ya website gose ya online okogenda asechi mes chia ogabo orike erieta kuza oritomego chia ase namba AMO isano nemo enoti AMO 15601 kurugabo igabo ase category eto echi TV ochore Ndizi TV aki ekura yao nero tuganetie erio na intue toikere abarigereria abange maranga gokorwa iga twakire kura na ndi gokwenda nkaria tebino no monginanga chikura na ema twashira ni go 22 mwararia ndo chikura chibere gaiga no tenga omwari muri chadioroni mwari musine chief musakegati igago tebanga elina riri tukaganyete obeiro kurigereria pindi eke kurwa ajete go discover ngande Steve na korete nero okay boy gondo chumo to ndeno yokoro chakrin mugwambo okay kurwa kyabonyoro okay igago tebanga egepindi eke igago jo tiga kono kwenda mugondo okay ejuma tene chikura ibere kaba kwa ndere ni ende gwateba tine chikura ibere twanyore asanta nda tochigo kolera mathekera magana ramansu ebiro bikogenda bugango ono mbare society eye bakorora omonto kare maire pune nchira yo kwenyorera ponera tukanere omonto akobwate simi aro mbura mumanyete buna nyantomeri ominto yenda alema batindi ko rusiko ono mwale korora monto mere mia iberabwo na nyantomeri no ikarasta korete gento kieke ategerete bongo bwa yembu asalegete no kugoro komo gwakorete kubwata omochando kwanyora gosengina gosenise gosemo muro mwabo gosemuise ko mwabo bono mumekire nere nchira yo kwenyorera ingaki neke masuri biragera omontare ngelinga bono bugimo bombo bwati ngencho omuraria nakitwate abasiro tokwira na ari maega na society ko embrace lakini bono yawe kora ngo embrace rie no mochando gochioba bono osabero ko muraria osaberera oko oyu igoteringa no bare mu bwagera osaberera omya gusaberera igo ne mbwiri yarenga imeye bisete na bagature koraki yasoka so omurana kitogote bayiga muntu uyu nonyore maire teramini ngabwende korwa mabera for your information omuraria igoto otumanye kumanyanga muremavu tari yabwende korwa mabera bono ke korwa mabera gusabira kuniaba yo muremavu tari yabwende korwa mabera igabwende kwa guribaga okoba facilitated mose kwa an opportunity ke kono onyoro change status onyo muremavu change status oyu kunya gusabira nga mwa nyagite na ale mara gusina ale mara njo monyana igabwende kuchinga okay nyisushi ni ya chinga kingokora tata na wono muremavu obeire magorosi atakoretiki ataiyo egento nkirara akore abwaza akoretiki asaikarasite anyore rugwiriche eria kumufromo point onata akore something kubwatika na situation muna yakora ne yaje onyo kabero mu minyoki bono ta kumyo komanya bono gwikari ke bonyo no gusona chianga akore aroseri anyore gusona charani eri gutumika makokoka abaka gusona chianga nato wasubo mabokoreki obo life must continue obo mabokoreki wekamugana nakina no tebia abantu etolesiko gariga onyo mwana wale mai obero muremavu gusonye kwanyora tumwana muremavu tike kumutumia kune kigezo gyo kwanyora chibesa igera watinaki onyo muntu gwanja buse buna bone society onya ebuna ya jakire ko embrace ekoranga ya nubwate okay musigo nororo ke kora bona abana aboti baro district buse bwate okore mo bongo nakiko nyaragana kwanyaranga no musigo abakanya umuntu okori okore kandi ekera intervene tera meaning ene yakimo kunya gusaba weta ekoro isi gusaba tiandara ko buri murari ora abako gusaba paka igogo sabonye umuntu yakomenye imyaka 100 igogo sabe imyaka yose 100 unakuwa wate second sarasini gari korerania tigatoteme ko embrace na rototeme ko rigereringa naki omuremavu igentata gete ni opportunity egiryo yo gusabera egeranya ari kwera sari kibese kiaye era omwanyana na ro rega igando chenga Lilian yagonde binga no nyakara matanga Lilian ko nyakara matanga kurwari miruka nabantu bonse baroro ndo chenga ebagotebe bategerete ebarigire list ko ige bagotebe kura yabo igera sege
Taseni kiandisi asanta. Buya mono murai. Asanti maranga sangara aso gwancha gocha kana gwa kana tie street nga goten karancho abaligiri bane ba komisiri amangana narega ntagete tonyare ko ba togo sangana yo mwancho muligiria inyura gato gukura igo inyura nga no tuli asama medranio akuza award 2024 okogendaga bo olike message ko kukuza otomego chia 15601 kategori nchirega bumbali mbali aso konyora kategoria ito onyara ko bago twakira ekura omwanchwa omuligereria asalibaga nyuma ntara kora igo engana entwani rero asobole mamaranga anko yane okorokwa mu chumbe bwa bika bwo kenyo igante byambate binga obonda nebitigari omwancho muligereria obonda mbiria kwanyarire koba gogo tigaria libagari abonsi abo twabwaterana ensemo ye imanyererio twabwate oyo minto Lydia Mose asensemo ya Mariogi nabo bachibicha chingi ya chinkenonoku twabwate ebundi Sara kwamboka mu manyi wekera naende eikiende nje no moralio brother power jara libafoza bye bye mulendwe Buya mono muligereria.